Inerong way hinungdan, gadako lang ang tiyan. Okay. May katok ka pa, may ka-text ka pa, okay? May katok ka pa, may ka-text ka pa. Again! May katok ka pa, may ka-text ka pa. Oh, patakuan. Kusinerong way hinungdan, gadayag lang ang tiyan, o gadako ang tiyan. Unya naman pa, katok ka pa, may ka-text ka pa. May katok ka pa, may ka-text ka pa. Wala. Es brennt so schön. Again. May katok ka pa, may ka-text ka pa. Now higher. May katok ka pa, may ka-text ka pa. May katok ka pa, may ka-text ka pa. Again. Tama na. Again. Tama na. Stinkst. Tama na. Stop na, stop na. Stop na, no, again, no. May katok ka pa, may ka-text ka pa. Dili. May katok ka pa, may May ka-text katok ka pa, may ka-text ka pa. Again, again. May katok ka pa, may ka-text ka pa. May katok ka pa, may ka-text ka pa. Again, again. May katok ka, may ka-text ka. Text ka pa, ha? Stimmt nicht, may text ka pa. Litat, litat. Litat. Again, again, again. Again, again. May katok ka, may ka-text ka pa. Again, again. Ay, nalang. Ay, nalang tawan. Ay, bayot. Bayot. Das hier herangegangen hier, hä? Nenggeye. Spritzvorlage, hä? Dakong tiyan. May katok ka pa, may ka-text ka pa. Ka-text ka pa, may katok ka pa. Bebe, sa Justin. Sige, No, sige. no. Sige na, sige na. Wait a minute. Wait. No, say again. Oh, may ka-text ka pa. May ka-text ka pa. Ay. Wonderful. Ala, disco, sayaw. Was hast du drüben für ein Getanze, hä? Timbuktu. Judith, kuda Judith. siya mais. Eating No, sige, banana, no, essen. eating. Kaon, kaon. Eating, kaon-kaon, mais. Tambucho. Tambucho, hä? Tigable, los. Dili ko tigable, Bisaya ini. Bisaya, ini. Hala, bira. Okay. Artista ko si Itan. Artista ko si Itan. One meter. Pati Ryan, Ryan. Ulat. Again, again. Kawan ko, no. Ich glaube, ich stelle das ins Internet. Wala na, di na. Soll ich es ins Internet stellen? Jo. Ab ins Di na, din. Internet. YouTube. YouTube. Oh, okay. Butang sa YouTube. Okay. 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 Oh, that's right. Pwede to sa YouTube. Katawanan, very funny. What's the subtitle? Subtitle. Kusinirong way hinungdan. Title. Okay. Okay, Okay. that's good. It's a beautiful name. It's a beautiful name.
Apoy, ikaw. Oh, paningan. Tama na. Stop. Grabe. Stop. Stop it na. Sing. Sing a song. Come on. Sing a song. Judith, si Judith. Ikaw, guys. What music? Da geht's, Dala-dala lagi ka na din. Gaan mo tanong basulan, loko. Loco. Loko. Loko mo to. Loko moko. Loko moko, ha? That's right. Si Raulo, ha? Loko moko. Loco Moco, Ha, loko Das ist moko. die richtigen Fachausdrücke hier. Richtigen Fachausdrücke, hä? Loko Oh, moko. Loco Moco. Das ist aber geil hier, hä? Kenapa ba? Video, ha? Video. Itat. Gwapo. Sayaw na ta, sayaw. Ayaw. Babae in Germany, come on. For babae in Germany. Loko moko, ha? Loko moko. Das hier, hey! Sana ni, oy! Unggoy. Dili. Monkey. Gorilla, hä? Gorilla. Tama na. Tanaw na to. Tama na? Tama na. Walat. Tama na. Kumana. Kumana. Tama na. Tama na. Luto, sa luto. Tama na. Einmal hier Sunshine. Guck dich an, hier Sunshine, hier Sunshine. Einmal in die Kamera. Nagtarasan sa'yo, no? Oh, Sunshine. TV star. Come on. Yeah. Sunshine. Yeah. Guapa. Sunshine. Guapa. Panggoy mo na. Panggoy. Panggoy. YouTube, Oh, huh? YouTube. Okay. Padala na to sa Germany. Okay. Okay? Okay. Richtiger Schwuletter hier, hä? Ah ja, Baby, ja. Ah, gib's mir. Lecker. Tama na. Das ist ein Geklatsche im Hintergrund hier. Den will ich nochmal klatschen sehen hier. Moin, ha? Wirklich, hä? Richtige Fachausdrücke hier. Toto. Oh, kusinero mo inom dan. Kusinero ay inungdan, kadayag lang ang tiyan. Mga bisita, wapay pangaon. Alas 3 na sa hapon. Los Rainer Brauner. Ilaw ang kanon. Schöner Küchenchef, hä? Es brennt so schön. Taklo ba na? Oh. Okay, hapit na maluto. So kayo. Luto ba? So kayo. This fire is hot. Okay? That's right? Okay. Finish na, finish. Geklatsche hier. Tama na. Tama na? Stop na. Walat. Tama na. Tama na. Eine Nachfrage. Tama na ba? Pat. Yun, di ko rin. Halaka. Pat yung gubul mo na yung cellphone. Halaka. Di niyo pat yun na. Bakoy Putlonung imunutin. Putlonung imunutin hier. Yeah. Und tschüss, auf Wiedersehen hier live aus den Philippinen. Tschüss.